mus tais dab laug puas nyob tsev. Tuaj mus kom peb tus yawg laus lawv mus txog xyov puas muaj hluas nkauj peb tham ne, peb tseem hnub zoo nraug no na. Kuv dlhau. Nyob zoo. Nyob zoo. Caag koj cev sab nuav? Peb Hmoob Dawb peb tuav no. Es mej li Hmoob Dawb mej tuav li hov? Koj puas paub kuv phauj lawm? Paub. Koj phauj hu li caag? Kuv phauj hu, Hmoob Dawb, peb hu Hmoob Dawb hu cas ne? Mej li Hmoob Dawb. Lub mus qhov no pos tshwm tim lub zos Tiaj Tus. Koj yuav moog rau tig peb lub zug Taj Tus los? Lub zug Taj Tus mas moog tseem tshuav ib nyuag ntu dleb tsawv. Deb cas ne? Koj tsis paub tias qhov dleb no? Tsis paub. Yog tas koj tsis paub hab tes koj mam moog noog lwm tus hab lauj, saib paub puas paub hab lauj. Hmoob Dawb hais lus tsis sib qhau. Tus Hmoob Dawb hov tuaj qhov twg tuaj ne, tuaj pum dlo lawm. Ua cas kev ntau txog li. Ua cas ntau txog kev ne. Txog peb txog tod txog nrad. Ua neb mus dab tsi npawg? Pais tim lub zos tiag. Paub kev mas. Tsis paub, nyuam qhuav tuaj tshiab tsis tau paub. Koj ne tuaj qhov twg tuaj na? Kuv kuj tuaj nram noog tuaj thiab. Neb tuaj tuaj no tuaj, yuav mus qhov twg mas? Paub, lav tod tuaj no thiab. Tod tuaj xwb. Nqis dej kawg, tshuav dej haus hab. Dej no qab kawg yom. Ntshe peb nyob no tos seb puas muaj neeg tuaj xwb los. Nyob no tos seb puas muaj cov neeg taug kev los peb ntsib peb mam nug seb puas yog. Nyob zoo npawg. Nyob zoo mas. Neb tuaj mus dab tsi? Saib peb niag phauj ces tej tus tias xyov lub txoj kev mus twg tau paub tsis tau tuaj dua, laus tham. Koj paub txoj kev zos tid los? Ua, nej tuaj mus tim peb lub zos tid. Txoj kev ces mus txoj no mus ntag mas, tab sis nej mus nrhiav leej twg mas? Peb tuaj saib peb niag phauj tsis muaj. Ua, niag phauj los? Niag phauj ces tseem yog kuv niam ntag mas. Koj niam ntag los? Ua, ntawd ces koj kuj coj peb pais, coj peb mus tso thiab, tuaj ib hnub no sab kawg li os. Yog li koj yog tus tub koj muab kuv niam ua phauj? Kuv yog neb koj niam tus dab laug hu ua Yeeb Tsim no tus tub. Ua ntawd los ces zoo siab, zoo siab tau paub. Peb pais so tid, peb so tid. Npawg no lawm, peb mus so tid. Npawg, peb tuaj tau paub kev li. Tsis paub los koj ntsib kuv ces mus coj peb mus. Npawg, ces nej ntoj siab no cov no noj puas tau? Ua, cov no noj tau kawg mas. Noj npaum xis na. Saj, saj thiab pom qab os. Qab kawg yog. Ces peb nroog tsis muaj zoo no. Ua, tsis muaj puas yog? Puas xis no? Peb noj tau kev pais. Peb tau ntov muag nram peb nroog os. Ua, tsis paub seb nram nej muag puas yuav ntawm peb no mas tsis tau pom lawv muag li. Tau pom los? Ua, cov muag nram nroog ntshe lab nyiaj hos. Peb ob peb noj tau kev mus. Noj tau kev. Ua, phem hos, kev toj siab phem no. Ua, cov npawg, cov qab noog nej npe li, nej ib tug cas ib tug cas? Kuv hu Noog no. Hu Noog los? Ne kuv hu ua Xob no. Ua Tub na. Kuv ua Tub no thiab. Ib yam koj thiab. Ua xov Hmoob Vaj koj ne. Zoo, Hmoob Thoj. Es nej ob tug no ces yog Hmoob Thoj thiab. Kuv yog Hmoob Vaj thiab. Ntawd los zoo siab paub ne, pais peb pais pem tsev ua hmo no tas xav tham nkauj tiag no pais. Xav tham cov zoo nkauj xwb. Nkauj xwb mas coob os. Tuaj ib hnub no mas dej kawg os. Tos mas haus dej yog. Nej tsoom tsev no phem tag os, tseem muaj lub tsev no thiab tsis ntshai dab. Ua tej nej lub pas dej no puas yog nej pas dej haus? Yog mas pas dej no peb lub pas dej kawg. Teb chaws no haus tej dej no xwb puas xav haus. Paub tej kuj yuav huv thiab os. Neb zos yog no los? Peb lub zos no. Zoo nkauj kawg thiab no, tsis tau pom lub tsev zoo no thiab. Ua pab yam, tsev no, tsev no, kuj tsis zoo cas ha. Nej cov hnab los txog tsev na. Hnab txog tsev na. Tsis caiv los, tsis caiv los, no tsev na, tsev nej hnab txog na. Tsis caiv los. Tsis le le kho na, rau tsuag no xwb. Muab tsis tas ne, tsis tu tsev tsev sib law ne. Haus tiag, tsis muaj khob hliv ces haus tshob no xwb. Nyaj tsis muaj qhov neeb os. Tsis muaj ces haus. Nram peb nroog peb haus dej zoo xwb, twb txog no tau siab ob nplooj haus dej los. Dej tau siab rau qab kawg tos. Tseem qab tshaj peb cov dej nab nrwj thiab. Ub, qab ho, dej toj siab no yeej qab qab os. Qab zib ho txias ntxiag thiab mas yeej qab kawg na, dej toj siab na. Qab kawg. Nyob tsis haum os. Zoo nkauj kiag. Ub, lub neej koj yog lub tsi na? No, ub, tuaj txog rau nej toj siab tsis muaj xis nyas ces tau saib li no. Ub, tsis tau pom dua li as lub koj na. Nej toj siab tsis muaj los? Tsis muaj lauj. Es nej muaj thwb zoo cas xwb? Peb mas peb muaj thwb niag zoo no na. Thwb no xwb? Nej hu li cas no? No, peb hu tias teeb tub. Teeb tub, ub, nej mas tseem toj siab yom. Saib ho. Saib, peb muaj thwb ko xwb. Kov no yom. Tsis kov peb cov yom. Kov nyuaj no. Nyiam cov lej no xwb no. Peb cov mas saib nrog nkauj los tau. Ub, nej cov kov kawg ntsej muag yom. Ub, haib kawg, pom yuav hauv xwb yom. Ub, haib kawg. Tus twg yog tias yus thaij yus mas zoo nraug heev ho. Yog, yog tias thaum twg rov qab tuaj no ces yuav tuaj kuv na. Kuv thiaj tau nrog nej siv kuv thiaj paub na. Sab los, yog tias sab ces pais pw ntawd mas, pliag noj hmo tas peb mus tham nkauj cas. Kev teb tuaj sab ces pais pw na. Txaj rau khaub ncaws pais pw tom ntawm lav ntawd. Peb mus tham nkauj thiab, tam tus ntuj, tais thiab npawg no hauv zos no kuv muaj nkauj thiab. Cov npawg coj peb tham nkauj. Zaub, koj puas nyob tsev los? Zaub, koj puas nyob tsev los? Nyob os. Koj los tub ne? Nyob nram koj kuv los koj los. Zov tub ne. Hnub no nej ua dab tsi no? Ob peb hnub no los ntuj los los nag es kuj nyob tsev thiab xwb os. Nej twb ua teb tas thiab? Ua tas los. Tsis zoo thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob los. Lawv pais tom teb los. Koj thiaj tias nej ua teb tas no, pais nrog mus tom teb thiab? Pais de zaub npuas teb los pub npua xwb os. Tuaj ntev ntev thiab kuv rov qab pais tsev los. Es koj twb pais ntev ntev lawm es kuj nrog kuv nyob ib pliag mam pais mas. Nyob tsam tom tsev muaj hauj lwm thiab, ib pliag mam rov qab tuaj nrog koj nyob dua. Los. Tub me, kuv rov qab tuaj. Yog tus hluas nkauj uas nej no nyob tsev no coj mus saib nej tus niam. Li ntawd mas pais. Zaub, puas nyob tsev os? Zaub, koj puas nyob tsev na? Tuaj kawg. Ob tug phooj ywg tuaj nram nroog tuaj, xav coj nrog koj hais lus na. Tuaj, tuaj kawg. Tus ne leej twg tham? Ib tug phooj ywg cia kuv. Kuv nyiam kawg thiab tab sis mas phooj ywg no yog ib leeg ces cia nyob mas es wb leeg tsev mam mus tsev. Cia nyob kuv coj nej cov tsheb puas muaj. Ntawd ua saib li. Neb zaum hwb tau es koj nrog tus npawg nyob kuv coj ob tug no pais nrhiav hluas nkauj pem puas muaj. Li ntawd mas ces nej mam pais. Li ntawd nyob ces hais lus rau kuv tus phooj ywg thiab. Ntawd peb pais. Ub, xyoo, nkauj nrad kuv nyiam kawg, cas yog xyoo nrad tseem tham ntej ne. Tag kis cia siab peb cov hluas nkauj sawv coob, kuv coj neb pais tham cov hluas nkauj sab ntawd na. Puas tiag? Tiag. Ntawd. Thov txim tus nus, koj npe hu cas? Kuv hu ua Nus no. Es koj ne? Kuv los, kuv hu ua Zaub no. Zaub los, xeem Hmoob hu ua li cas no? Xeem Hmoob Lauj. Xeem Hmoob Lauj, ub, cas zoo Hmoob Lauj zoo nkauj luaj. Thov phooj ywg tau thiab? Tau kawg mas. Tau yom. Koj me los mus dab tsi tas lawm? Lawv pais teb tas lawm. Pais teb tas lawm. Cas tuaj na, peb teb chaws tuaj txog nej teb chaws no kaj siab luaj. Tuaj txog nej teb chaws no yeej xis nyob kawg thiab yom. Xyov puas xis. Xis kawg. Es tsis tau pom koj, koj nyob qhov twg tuaj no? Kuv nyob nram nroog, nroog tuaj saib kuv niag phauj nkawd pem los, kuv npawg coj kuv los saib koj no. Tsis tau ntxim hlub yam nej tsis muaj nrog as. Hluas nraug kuj muaj thiab tiam sis tsis tau muaj tus zoo os. Tsis tau muaj tus zoo thiab yom. Puas kam txais peb ua nej tus zoo thiab? Kam kawg. Kam yom. Dab tsi, wb twb nyob ntev ntev lawm ces yuav tsaus ntuj lawm thiab es koj pab lwm zaus tuaj mam nyob dua. Li ntawd, ua tsaug lub sij hawm na, es kuv mus os. Ub, cov nkauj no zoo nkauj kawg, tuaj deb no ntshe tau yuav mus ua poj niam los. Kav liam, mus ib chim mam tuaj.